Sumindar adang along det pendet kachetengkheng bom apor hut adet tin arada so tumta kido kethak kacherom komasonsi do thak nang koklo athe kumantu hutsi kupi koson pone matha matsi un epin apor hut Jerusalem adet alongta Palestine rat pen Israel raikom saikhi bong kachetengkheng dut Russia pen Ukraine adet hini aron thamang bong kapre adet tumta ron thama kaching thurji aphat kachisik pen kido kethak adet si ki ongo Lapusona porahut pini Jerusalem adet along Palestine rat pen Israel raikom saikhi bong kachetengkheng dut Kedamtang jangmini phai inkoira sirkep arni Jerusalem's Al-Aqsa Mosque along Palestine riswatum pen harlong ot crisis penang anason kanahokasai klemlo Bangso jok Israel raikom saikhi tumpen khamkhi dunlo Bonta Palestine riswatum arjugang vesi apiong pahinoonglo Bangso jok Israel raikom saikhi hinpen rubber bullet pen ki aplapen ki pamang huji aphat grenades pangbopon nang koklo Bangso kuthak Israel raikom saikhi pen kaningje pon atengki kadokoi bang tharo sosiari sotum Jewish akhayatuk kardom kardi kangthil jira demalong nijang apaisong anat bom so kapang bo pen danglok harlong kapang hang pen penang anason phangno edlo pusi ningje pon Bangso ki khamkhi dunji aphanpura rubber bullet kapang bo bahut kadokoi bang prihini Palestine risotum arenghu sonang koklo International Desk Report, Karbianglong Live.